Nyob zoo rau tag nrho tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tej me viv ncaus thiab cov nus sawv daws. Kuv yog Txiaj Lauj niam Tswv Kaub Lis sawv cev ntawm niam txiv Txoj Lwm channel. Zoo siab tau rov los nyeem phau ntawv Txoj Kev Ntseeg uas tag nrho yog qhov tseeb. Tus sau yog tus dab laug Pov Sawv Vaj, tshooj 6 nqe 7, muaj lub ntsiab tias Los zaum ob, Second Coming of Christ. Txoj kev los zaum ob yog peb hais txog Yexus Khetos txoj kev rov qab los rau hauv lub ntiaj teb uas yog zaum ob. Thawj thawj zaug nws los yug xyoo zero. Thaum nws los yug txom nyem ntsuav nyob hauv Npelehes rau Maiv Liag thiab Yauxej nkawd. Zaum ob uas kuv hais txog no yog zaum nws tseem yuav los. Peb tsis muaj leej twg paub hnub twg los yog lub sij hawm twg, txawm yog tej tim tswv ceeb tsheej los twb tsis paub, thiab tsuas yog Leej Txiv tib leeg xwb thiaj li paub. Yexus txoj kev los zaum ob yog los nrog hwj chim loj thiab yeeb koob. Tej tim tswv ceeb tsheej yuav nrog nws nqes los thiab lawv yuav rhuab tej raj hlau nrov nrov. Nws yuav los ua tus vaj ntxwv kav tag nrho tej vaj ntxwv. Thaum nws los tej neeg uas phem uas qias yuav raug puas tsuaj mus. Tej neeg uas zoo thiab ntseeg nws uas tuag lawm yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los. Enauj cov neeg, the city of Enoch, dawb huv yuav los saum ntuj los nrog peb nyob ntiaj teb. Yexus yuav los so cov neeg txom nyem lub kua muag thiab muab kev xyiv fab rau lawv. Nws yog lub sij hawm uas yuav zoo nkauj tshaj plaws rau cov neeg zoo thiab yog lub sij hawm txaus ntshai tshaj plaws rau cov neeg phem. Kev ncaj ncees. Kev ncaj ncees yog kev ua raws li Vajtswv tej lus txib. Kev ncaj ncees yog kev ua raws li Vajtswv txoj cai. Kev ncaj ncees yog thaum ua qhov yog thiab tsis ua qhov yuam kev ntawm txoj kev tseeb thiab ntawm txoj kev zoo. Txoj kev ncaj ncees yog kev luj kom sib npaug, luj kom sib haum. Txoj kev ncaj ncees yog kev hais kom yog cai thiab txiav txim kom raug cai. Kev ncaj ncees yog txhawb tus neeg zoo txawm tsis yog yus kwv tij. Kev ncaj ncees yog tsis txhob txhawb tus neeg phem txawm tias nws yog yus kwv yus tij. Peb Hmoob nyob hov deb qhov ncaj ncees no, txawm li ntawd los muaj tej yam tshwm sim hauv peb lub neej ntiaj teb peb twb paub tsis tau qhov tseeb, pom tsis txog qhov kawg. Muaj ntau yam peb tseem muaj lus nug rawv ua tsis tau qhov lus teb, xws li tej lus nug no. Neeg nug hais tias, yog muaj Vajtswv cas tej neeg zoo ho raug kev txom nyem? Cas ntuj ho cia tej neeg zoo tuag? Cas ntuj ho cia tej me nyuam yaus tsis muaj kev txhaum tuag? Muaj ntau yam zoo li no peb twb tsis paub tias yog vim li cas. Kuv yeej tsis paub hais tias ua cas Vajtswv ntuj ho cia kuv tij laug tuag es ho cia kuv ciaj. Peb tsis paub ces peb tis npe hais tias yog nyias muaj nyias txoj hmoo. Yog peb hais tsis txog Vajtswv no ces peb ho hais txog txoj hmoo. Tiam sis yog peb hais txog Vajtswv no ces peb ho nug hais tias txoj kev ncaj ncees nyob qhov twg thiab dua twg lawm. Tiam sis kuv xav hais tias nyob ntawm Vajtswv ntuj, tej zaum nws yuav hais tias peb tsis paub, tab sis nws paub, peb tsis pom, tab sis nws pom. Nyias muaj nyias kev, vim nyias muaj nyias hauj lwm, nyias muaj nyias caij nyoog, nyias muaj nyias qhov schedule. Yog nej pom Yexus Khetos txoj kev txom nyem tab tsis paub tsis pom nws qhov luag hauj lwm, ces nej yuav hais tias tsis ncaj ncees. Neeg txoj hmoo los yeej zoo li ntawd, vim peb pom tsis tshab. Yog peb pom tshab peb cia li yuav qhuas nws thiab tsis nug saib puas ncaj ncees. Txhua qhov yeej muaj kev muaj cai nyob ntawm Vajtswv ntuj. Lub hlwb thiab tej kev cai uas Hmoob paub hais tias ncaj ncees thiab tsis ncaj ncees, twb yog Hmoob muab nws luj mus piv rau Vajtswv ntuj tej kev cai. Tej lus qhuab lus qhia xwb, qhov no twb qhia rau peb lawm hais tias muaj Vajtswv thiab peb txiav txim los ntawm nws tej kev cai. Peb pom tshwm sim, tab peb tsis pom qhov kawg. Peb pom hnub tuaj, peb tsis pom hnub poob. Yog hais tias thaum ib tug mos ab tuag, lossis ib tug neeg zoo raug ib tug neeg phem tua tuag, es yog qhov kawg no ces nws twb tsis muaj ib qho kev ncaj ncees hlo li. Qhov kev ncaj ncees yog txoj kev txiav txim uas tseem yuav muaj, yog lub neej txhua tus tseem yuav tau, yog tib neeg lub yeeb koob lawv tseem yuav pom. Txoj kev ncaj ncees yog qhov sawv daws tseem yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los. Sawv daws tseem yuav tau sau koob hmoov raws li sawv daws tau ua nyob hauv lub ntiaj teb no lawm. Yuav tsis muaj ib tug dim qhov no li. Qhov no yog qhov tseeb thiab yog txoj kev ncaj ncees rau tej uas muaj tshwm sim hauv lub ntiaj teb no rau tib neeg. Yog nej xav hais tias nej yuav tsum muaj li no mas thiaj ncaj ncees no ces nej xav yog lawm. Ces kuv thov caw kom nej ntseeg Vajtswv ntuj xwb, vim nws txoj kev ntseeg thiaj muaj thiab thiaj yog txoj kev tseeb thiab txoj kev ncaj ncees uas nej twb yeej ib txwm xav thiab ib txwm paub lawm. Tej zaum peb yuav nug mus ntxiv hais tias yeej tsis to taub hais tias cas Vajtswv ntuj ho cia muaj zoo li ntawd rau neeg ntiaj teb. Nco ntsoov hais tias lub neej no yog kev sim siab luv luv ib pliag li npau suav xwb. Muaj ntau yam peb yeej tsis nkag siab, tiam sis peb paub me ntsis hais tias ib txhia yeej yuav tsum raug kev txom nyem los cawm los theej rau ib co. Ib co yuav tau sacrifice txi lawv lub neej txoj sia mus pab mus cawm lwm tus thiab. Peb niaj hnub pom tej no, nej xav rau tej tub rog uas mus thaiv teb chaws, lawv tuag yog los thaiv peb txoj kev ywj pheej, los cawm peb txoj kev thaj yeeb. Cov mus tuag kom cov nyob ciaj, cov pem hauv vau kom cov nram qab tau sawv. Thaum kuv yau, kuv yeej tsis to taub hais tias ua cas kuv niam thaj teb zaub ntsuab, ntsuab xiab zoo nkauj ua luaj, tab nws cia li muab ib co dob pov tseg cuag tsis rau ntawm ntug teb. Thaum dua kuv niam lawm, kuv ho ua kuv thaj teb zaub ntsuab. Kuv hlub cov zaub dhau, nws tuaj tuab tuab tab sis kuv tsis kam dob ib tug pov tseg li. Cas sij hawm los kuv cov zaub hlob tsis tau thiab cia li ntsws tag lawm xwb, tsis zoo noj kiag li. Ziag no kuv mam li to taub, nws tsis tau txhais hais tias cov uas kuv niam dob pov tseg ntawd ntug teb tsis zoo los yog tsis tseem ceeb. Txoj kev ntseeg uas tag nrho yog qhov tseeb tshooj 6 nqe 7, muaj lub ntsiab tias The Second Coming of Christ los zaum ob ntawm Tswv Yexus tsuas los xaus li no xwb. Tshooj yuav tawm tom ntej no yog tshooj 6 nqe 8, muaj lub ntsiab tias ntuj yog dab tsi. Es ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua. Muaj ib qho chaw peb sawv daws tau nyob los, nyob ua ke nrog peb cov phooj ywg, peb sib tham hais txog kev xaiv ywj siab twg, li ntawd peb thiaj los ntiaj teb. Yexus hais tias mus nrhiav cov phooj zoo, qhia lawv thiab pab coj lawv los. Kuv twb hais tias kuv mam mus nrhiav lawv, thiab qhia txoj kev tseeb rau lawv. Kuv mam tuaj nrhiav kom tau koj thiab pab koj cawm seej tej lus yog txoj kev. Thov txais kuv thaum kuv nrhiav tau koj, peb mam rov mus nyob saum ceeb tsheej. Nco ntsoov hais tias txhua txhua tus tseem ceeb thiab Vajtswv yeej hlub lawv txhua tus. Nrhiav thiab qhia Yexus cov yaj kom lawv nrhiav tau txoj kev. txoj moo zoo, muaj ib co neeg kuv yuav mus hlub. Yexus txoj moo zoo yog lub teeb uas yuav kis rau lawv kom lawv pom kev. Yog zoo koj siab txawm yog ib tug xwb, koj qhia thiab hlub nws rau kuv, koj yuav zoo siab heev.